fantasi sekali. Mantap. Kalau yang namanya Patah Hati itu ditulis dibuat syair sangat luar biasa, dan betul-betul lagu dimanapun di seluruh dunia ini kalau lagu-lagu yang melo memang sangat awet. Dan kebetulan nek cinta boten seno dilarani atine kuwi Dari hanya mana? rasane ya kurang luwes semacam itu ya. Jadi saya buat lagu-lagu tema-tema patah hati memang untuk saya senang buat lagu semacam itu. Terus untuk jargon Godfather of Broken Heart itu dari mana? Oh, itu rekan-rekan muda. Itu anak-anak milenial sangat luar biasa. Kebetulan dia tahu persis ternyata lagu-lagu yang dinyanyikan orang-orang itu ternyata lagunya Didi Kempot. Wow. Itu luar biasa. Jadi sekali lagi saya terima kasih buat teman-teman yang akhirnya mengenalkan Didi Kempot. Oh, Pak ini sing nyanyi lagu gawe itu ciptaane Pak Didi Kempot toh. Oh, sing gawe Pak Didi Kempot. Terima kasih sekali lagi. Sukses buat gawe. Mantap. Wis, ya.